Respira. Inhala suavemente y exhala lento. No tienes que hacer nada ahora. No tienes que resolver nada. Este momento es solo para descansar. Permite que este sonido profundo guíe a tu mente hacia un estado de calma natural. Imagina que todo el peso del día comienza a soltarse, como si tu cuerpo recordara cómo descansar. Con cada exhalación, suelta un poco más, sin esfuerzo, sin resistencia. No hay nada que corregir, no hay nada que forzar, solo permitir. Si aparece un pensamiento, no lo sigas, déjalo pasar, como una nube lejana en el cielo. Siente cómo tus hombros se relajan, tu mandíbula se afloja y la respiración se vuelve más lenta. Tu cuerpo sabe cómo entrar en un descanso profundo. Solo déjalo hacer su trabajo. Estás a salvo, estás presente, estás en calma. Durante los próximos minutos, solo escucha y permite que el descanso se haga más profundo. Muy bien. Si deseas seguir durmiendo, quédate aquí, respirando suave. Y si vas a continuar tu día, mueve lentamente tu cuerpo. Estira con suavidad y abre los ojos cuando estés listo.